Gawn ni agor gyda gweddi, cydweddiwn. Arglwyddiad y Crwys. Yn ystod yr wythnos ddwys a sanctaidd hon, a ni'n gweld o'r newydd rhyfeddod a dyfnder dy gariad drud. Cynorthwya ni ddilyn ôl dy droed, i sefyll pan fyddi'n syrthio, i wrando pan fyddi'n wylo, i deimlo poen dy boenau di, ac wrth i tithau farw, ymgrymu a galaru, fel pan fyddi'n atgyfodi, fe gawn ni'nau hefyd, gyd gyfranogi o thlawenydd di-ddarfod. Fe drawn ni felly yn awr at yr emyn cyntaf, 844 yng Nghaneuon Ffydd, Efengyl Tangnefedd, o'r he dros y byd a deled y bobloedd i thlewyrch i gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd, fod dynion pob oes. Wrth i Rwsia ddechrau ymosod ar wlad Wcrain, fe wahoddodd y prif rabi yno Iacov Blaich ydi enw fo, Gristnogion i ymuno ag Iddewon i weddio Salm 31. Ac ar wefan y Beibl Gymdeithas, fe welwch chi, wahanol rai, o wahanol oedran yn Wcrain yn adrodd y Salm am 5 o'r gloch bob nos. Ac felly dwi am ddarllen y Salm hon, Salm 31. Yno ti arglwydd y ceisiais loches, na fydded cywilydd arnaf y bydd. Achub fi yn dy gyfiawnder, trod y glust ataf, a brysia i'm gwaredu. Bydd i'm un graig noddfa, yn amddiffynfa i'm cadw. Rwy ti'n graig ac yn amddiffynfa i mi. Mwyn dy enw, arwain a thywys fi. Tyn fi o'r hwyd a gyddwyd ar fy nghyfer, oherwydd ti yw fy noddfa. Cyflwynaf ysbryd i thlaw di. Geiriau fe gofiwch a ddefnyddiodd Iesu. Oddi ar y groes. I thlaw di y cyflwynaf fy ysbryd. Gwaredaist fi arglwydd, y Duw ffyddlon. Rwyf yn casáu'r rhai sy'n glynu wrth ei lunod gwag ac ymddiriedau fi yn yr arglwydd. Llawen ychaf a gorfoleddaf yn dy ffyddlondeb, oherwydd i ti edrych ar fy adfyd a rhoi sylw i mi yn fy nghyfyngder. Ni roddaist fi yn llaw fy ngelyn, ond gosodaist fy nrhaed mewn lle agored. Bydd drwy garog wrth ei farglwydd, oherwydd y mae'n gyfyng arnaf.
Y mae fy llygaid yn pylu gan ofid, fe enaid am corff hefyd. Y mae fy mywyd yn darfod gan dristwch, am blynyddoedd gan gwynfan. Fe sigir fy nerth gan drallod, ac y mae fy esgyrn yn darfod. Im holl elynion, yr wyf yn ddirmig. Im cymdogion yn watwar, ac im cyfeillion yn arswyd. Mae'r rhai sy'n fy ngweld ar y stryd yn ffoi oddi wrthyf. Anghofwyd fi, fel un marw wedi mynd dros gof. Rwy fel llestr wedi torri. Oherwydd clywaf lawer yn sibrwd, y mae dychryn ar bob llaw. Pan ddo'n at ei gilydd yn ferbyn, y maent yn cynllwyn i gymryd fy mywyd. Ond yr wyf yn ymddiried yno ti arglwydd, ac yn dweud ti yw fy niw. Y mae fy amserau yn dy law di. Eto, da ni'n gyfarwydd ar cymal yna. Emyn antlais yn dy law y mae fy amserau. Gwared fi rhag fy ngelynion am herludwyr. Bydded llewyrch dy wyneb ar dy was, achub fi yn dy ffyddlondeb. Arglwydd na fydded cywilydd arnaf pan alwaf arnat. Doed cywilydd ar y drygionus, rhoddef taw arnynt yn lleol. Tawer yn fyd y gwefusau celwyddog, sy'n siarad yn drahaus yn erbyn y cyfiawn mewn balchder a sarhad. Mor helaeth yw dy ddaioni, sydd yng nghadw genyd ti'r rhai sy'n dy ofni, ac wedi amlygu i'r rhai sy'n cysgodi ynot, a hynny yng ngwydd pawb. Fe'i cuddu dan orchydd dy bresenoldeb, rhag yr rhai sy'n cynllwyn. Fe'i cedwi dan dy gysgod, rhag ymryson tafodau. Bendigedig yw'r arglwydd, a ddangosodd ei ffyddlondeb rhyfeddol ataf, yn nidd cyfyngder. Neu mae modd cyfieithu mewn dinas warcheuedig. A mae hynny'n addas iawn o gofio'r sefyllfa mewn sawl dinas yn yr Wcrain heddiw. Yn fy nychryn fe ddywedais, torwyd fi allan o dholwg, ond clywais lef fy ngweddi, pan weiddais arnat am gymorth. Carwch yr arglwydd ei holl ffyddlondeb, ffyddloniaid. Mae'r arglwydd yn cadw rhai ffyddlon, ond yn talu'n llawn i'r rhai balch. Byddwch grif a gwrol eich calon. Yr holl rai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd. Bendeithiad yr arglwydd, y gair sanctaidd hwn, ac yn arbennig felly i'r rhai sy'n dioddau yn yr Wcrain y dyddiau hyn. Fe drown ni nawr at yn hael emyn 846. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau, tyrd yn glai, a llwyr iach ei ddyluriau.
Gawn ni eto droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni eto gofio pobl Wcrain. Yn ei holl ddioddefaint, yng nghanol yr holl ddinistr sy'n digwydd yno y dyddiau hyn. Gweddiwn am gymod ac am heddwch. Gweddiwn y bydd yr rhai sydd yn llywodraethu yn yr Wcrain ac yn Rwsia, ac mewn gwledydd cyfagos, yn ceisio hyrwyddo dealltwriaeth well rhyngddynt a'i gilydd. Ac y daw, y dioddefaint dychrynllyd yma i ben yn fuan. Ac yn y cyfamser, da ni'n cofio am yr rhai sydd wedi colli aelodau o'i teuluoedd. Miloedd lawer ohonynt bellach. Da ni'n cofio am y miliynau sydd wedi ffoi o'i cartrefi. Yn cofio yn arbennig y gwragedd a'r plant a'r henoed. Ac yn diolch yr un pryd, arglwydd, dy fod ti wedi agor calonnau cynifer mewn gwledydd cyfagos megis Gwlad Pwyl a Moldova a Hwngari a'r Weriniaeth Tsiec a gwledydd eraill hefyd, gan gynnwys rhai yn plith ni yn y deyrnas hon, sydd am wahodd rai ffoaduriaid i ymgartrefu gyda hwy. Rydyn ni yn gweddio, arglwydd, y bydd y daith hon i'r wlad hon am loches yn dod yn fwy rhwydd mwyn golluogi yr rhai sy'n dod i osgoi mwy o flinder a mwy o anawsterau ar ei taith dyrys. Da ni'n cofio, arglwydd, am fannau eraill yn y byd hefyd, lle mae gormes a'r rhyfel yn digwydd. Gwledydd fel yr Iemen, a Syria, ac Afghanistan, a mannau ar gyfandir Affrica yn ogystal. A da ni'n rhoi diolch arbennig i ti heno o arglwydd am y mudiadau hynny, a'r unigolion hynny, sy'n barod i fentro i bywydau, i helpu eraill, yng nghanol rhyfeloedd ac yng nghanol peryglon dyrys. I yng nghanol y fath ddinistr a'r fath greulondeb. Pryd y gwelwn ni bobl ac arweinwyr gwledydd yn arbennig yn aml ar ei gweitha. Eto'r un pryd, da ni'n sylweddoli bod na lawer hefyd sydd â chalonnau mawr ganddynt ac awydd dwfn i helpu eraill yn ei trallod. Mae ddau ni'n ei arglwydd nad ydym bob amser yn gweld yn cyfrifoldeb mewn perthynas a materion fel yr rhain. Mae ddau unrhyw beth
yno ni sydd yn rhwystyr i ystyn llaw i eraill yn ei hangen. Ac fe gofiwn eiriau y meistr mawr ei hun. Gymaint a'i wneithir ohonoch, un o'r ai hyn fy mrodyr lleiaf, i mi hefyd y gwneithoch. Yn ystod yr wythnos hon, yr wythnos sanctaidd, a ninnau eisoes wedi dathlu y bore yma, ymdaith Iesu i mewn i'r ddinas. Helpa ni i droedio'n ofalus gyda gef. Ac fel y dywedwyd eisoes, i fod yn astyd ac yn agos ato wrth iddo ef wynebu gelyniaeth a dioddefaint yn y ffordd mwyaf creulon ar groes Calfaria. Diolchwn am yr aberth. Yr aberth drud dros holl ddynolryw. Canys felly y carodd Duw y byd, medda'r Efengyl, yr rhoddodd e fe ei unig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ond o ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. A diolch i ti arglwydd y gallwn ni ymhen yr wythnos ar Sul y Pasg. Ymuno gyda chynulleidfaoedd ar draws y byd i ddweud mae wedi atgyfodi. Mae o wedi atgyfodi yn wir. Bendithian ni felly yn ein gwahanol eglwysi a'n cymunedau ac yn y gwahanol wasanaethau y byddwn ni yn ei mynychu yn ystod y dyddiau nesaf hyn. A bydded i'r cyfan fod yn ysbrydoliaeth i ni wrth i ni geisio dyddilyn di drwy'r arglwydd Iesu Grist yn fwy cywir a ffyddlon i'r dyfodol. Gawn ni nawr ymuno yn y weddi ddysgodd yr arglwydd Iesu Grist i ni, gan ddweud ein tad, y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y myddew ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain i brofedigaeth, beth i'r gwared ni rhag drwg. Cynnes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac fe draw ni yn awr at ein trydydd emyn, sef 817 yng Nghaneuon Ffydd. Gwrando di o ddiw'r cenhedloedd ar ddeisyfiad teulu'r llawr. Codwn lef o froen trallod ata ti, ein harglwydd mawr. Doed y gariad, a dyma weddi arbennig ar gyfer heddiw ynde, i gymodi gwledydd byd.
Wel, mae'r Beibl ac yn arbennig yr Hen Testament yn llawn o sôn am ryfel, ydy. A mae hynny'n ffaith na fedar neb I wedi. Doedd ddim yn anodd ffindio testun ar gyfer y pwnc yma. Dwi wedi dewis un cymal arswydus ar un olwg o gan Moses yn llyfr Exodus y 15fed bennod a'r 3ydd adnod. Mae'r arglwydd yn rhyfelwr. Da ni fwy cyfarwydd efallai ar cyfeithiad Saesneg. The Lord is a man of war. Ac yn fwy cyfarwydd ar cyfeithiad yna efallai oherwydd bod y geiriau hyn wedi gosod I ddeuawd gan handel yn ei oratorio Israel in Egypt. The Lord is a man of war. Ydy mae presenoldeb rhyfel yn amlwg iawn yn yr ysgrythorau ac yn arbennig fel edwedais yn yr Hen Testament. Ac yn wir mewn Cristnogaeth o'r dechrau hyd heddiw. Wyddwch chi dim ond 2 lyfr o'r Hen Testament sydd ddim yn cyfeirio at ryfel, neu'n disgrifio rhyfeloedd. Llyfr Ruth ydy un, a chaniad Solomon, can y caniadau ydy'r llall, can serch. Ond y ffaith ydy bod na ddisgrifiad hyd yn oed yno o'r ferch, o'r cariad gan y bachgen, ohoni mewn termau milwrol. Meddylwch chi am ddisgrifio eich cariad fel hyn. I gwddf hi, fel hyn. Y mae dy wddf meddai wrthi, fel tŵr Dafydd. A tŵr Dafydd oedd yr arsenal, lle oedd nhw'n cadw'r arwai yn y cyfnod cynnar yn Israel. Wedi adeiladu rhes a res, a meddylwch am ddisgrifiad fel hyn o'i gwddf. A 1000 o estilch, bucklers yn Saesneg, yn crogi arno. A cwbl ohonynt yn dariannau rhyfelwyr. Ia, mae hyd yn oed caniad Solomon yn methu osgoi delweddau o fyd rhyfel. Pan ni'n dechrau ymhel a gysgolheictod ym myd y Beibl, blynyddoedd lawer yn ôl bellach. Bellach I gymryd yn ganiataol bod pob un o'r ysgolheigion yn gredinwyr. Mae o'r Hen Testament yn Gristnogion neu yn Iddewon. Ond dros y blynyddoedd, dwi wedi dod ar draws nifer o anffyddwyr, ac eto'r un pryd yn arbenigwyr yn y maes Beiblaidd. Ac un ohonynt oedd y diweddar erbyn hyn Robert Carroll, oedd yn athro Hen Testament yn Brifysgol Glasgow. A dyma mae o'n I ddweud, cofiwch I safbwynt o fel anffyddiwr, ond mae'n dweud y gwir hefyd, dwi'n meddwl. War, medda fo am yr Hen Testament, was not only politics continued by other means, it was also religion in practice. Nawr, da ni wedi arfer a meddwl yn arbennig yn y byd modern, mae Islam ydy'r crefydd mwyaf milwriaethus sy'n bodoli. Ac wedi bodoli dros y canrifoedd. Wel, dwi'n meddwl bod Cristnogaeth yn gystadleuig o agos ag Islam, gweitha'r modd. Mae'n anodd iawn dweud peth fel hyn, wrth gwrs. Mewn pregeth ac eto, mae o'n wir yn tydi.
Mae Cyril Rod yn ei lyfr arfoesig yn yr Hen Testament yn dweud, Christianity, meddai, has proved to be one of the most militaristic religions in human history. Ac weitha'r modd, tydi y stori yna ddim ar ben. Fel y cawn ni bwysleisio mewn munud. Roedd yr hen Iddewon yn credu mewn rhyfel sanctaidd, ond oedd enw. Hynny yw bod Duw wedi bendithio i ymdrechion nhw, i glirio'r gwlad Canan, o'r llwythau oedd yn bodoli yna o'i blaen. A difa, yr holl genhedloedd hynny, yn wragedd, yn blant, yn henoed, yn ddynion pawb. Hynny yw, hil-laddiad oedd ond, genocide. Oherwydd i Dduw o'r chymyn hynny, medden nhw, yn enw rhyfel sanctaidd. Ac fel o'n i'n awgrymu, mae yna ddimensiwn crefyddol yn does, i'r hyn sy'n digwydd yn Wcrain yn awr. Yn ddengys fod penaethiaid crefyddol a gwleidyddol Rwsia heddiw yn credu'r un peth, sef mae'r rhyfel sanctaidd. Meddylwch chi am y syniad. Mae'r rhyfel sanctaidd yw'r rhyfel yn Wcrain. Gan luoedd Rwsia sanctaidd, Holy Russia, fel maen nhw'n hoffi galw ei hynna. Ar dudalen mlaen, yr wythnos olyn cenad, rhyw 2 wythnos yn ôl, fe gafwyd llun o bennaeth yr Eglwys y Crwys yn Rwsia, a'r arlywydd Putin yn dal bob pen i eicon gyda darlun o Iesu arno. Fe weddon ni wrth gwrs bod eiconau yn chwarae rhan bwysig yng nghred a defodaeth Eglwysi yn Iongled y byd. Fe hystyrir yn wrthrychau sanctaidd sy'n dynodi presenoldeb Crist neu un o'r saint ymysg yr addolwyr. Ac yn aml, credir i bod yn gallu achosi gwirthiau i ddigwydd. Ar ddechrau'r ymosodiad diweddaraf ar Wcrain, diolchodd pennaeth byddin breifat Putin ei warchodlu ei hun i'r patriarch Ebrill, pennaeth yr Eglwys y Crwys yno. Diolchodd iddo am gyflwyno iddo eicon. Tylwch a fyddai'n sicrhau buddigoliaeth ddian i'w filwyr. Mewn pregaeth ym Mosgo, rhyw fis yn ôl, dywedodd y gŵr hwn, sef pennaeth Eglwys y Crwys Rwsia, y patriarch Ebrill, bod Rwsia mewn brwydr. Mae iddi arwyddocâd ysbrydol, sylwch, yn hytrach nag un ffisegol. Hynny yw, mae'n ymwneud, meddai, a hanfodion bywyd yn hytrach na phethau cyffredin bob dydd. Fe ath ymlaen i heiri bod Cristnogion Uniongred yn nwyrain Wcrain wedi dioddef am iddynt wrthod y gwerthoedd bondigrybwyll a gynigir heddiw gan yr rhai sy'n ceisio rheoli'r byd. Mae'n cyfeirio wrth gwrs at wledydd y gorllewin ac yn arbennig at yr Unol Daleithiau. A sylwch fel hyn, mae'n mynd ymlaen i ddweud, os na fydd dynoliaeth, meddai, yn cydnabod bod torri cyfraith Duw yn bechod, ac os yw'r ddynoliaeth yn gweld pechod fel opsiwn ar gyfer ymddygiad pobl, dyna fydd diwedd gwareiddiad dynol. Wel, dyna chi wyrddroi realiti'r sefyllfa yn Wcrain yn den. A cham ddefnyddio geiriau. Ie, a rhai o egwyddorion sylfaenol ein crefydd. Pwerau drygioni, meddai Ebrill, sy'n gwrthwynebu Rwsia. Nawr, does dim rhyfedd
bod rhaniadau mawr wedi ymddangos yn eglwysu'r gymuned uniongred. A hyd yn oed oddi mewn i Rwsia ei hun, fel a ddeallw, yn sgil y fath heiriadau gan y patriarch Ebrill. A bu galw gan Dr. Rowan Williams, sydd wrth gwrs yn awdurdod ar Gristnogaeth uniongred, ac yn arbennig ar Gristnogaeth yn Rwsia. Mae wedi galw ar ei eglwys uniongred Rwsia gael ei throi allan o gyngor eglwysu'r byd. Pan yfynwyd iddo, sef i Rowan Williams, beth a ddywedau wrth Ebrill, pe bain cael cyfle i wneud hynny? Fe ddywedodd, mae fel hyn y bydda fo yn ei anercho. Mae dy braidd, meddai wrtho, mae dy braidd dy hun yn cael ei lladd yn Wcrain, gan aelodau eraill wrth braidd. Dy gyfrifoldeb di yw condemnio lladd dy braidd dy hun. Y rhai yr wyt ti'n atebol i Iesu Grist drostynt. Nawr fe geir rhai ymdrechion yn yr Hen Testament i liniaru ychydig ar effeithiau'r rhyfel. Ymhenodau agoriadol llyfr Amos, enghraifft. Fe welwch bod y proffwyd yn hallt iawn i ferniadaeth o gymdogion Israel a Juda yn ei ddydd. Mae'n sôn am nifer o genhedloedd a oedd yn gymdogion i'r gwledydd hyn yn ei amser o. Enghraifft yn ei ferniadaeth o Syria, mae'n dweud, nad yw ennill tiriogaethau yn cyfiawnhau cyflawni dychryn neu dychrynebau. Mae'n ei berniadu am iddynt ddyrnu Gilead a llys gyddyrnwyr haearn. Sôn am arwain yn Israel y cyfnod, mae o'n wrth gwrs. Yna mae'n berniadu Philistia am iddynt gaeth gludo poblogaeth gyfan i'w caethiwo yn Edom. A mae yna sôn yn does, mae yna heiriad. Oedd yna filoedd o bobl wedi cael ei dwyn yn erbyn i ewyllus i Rwsia o ddwyrain Wcrain yn ystod wythnosau diwetha hyn. Ac mewn berniadaeth debyg, mae'n dweud am Tyrus, iddynt gaeth gludo poblogaeth gyfan i Edom, ac anghofio cyfamod brawdol. Mewn geiriau eraill, mae'r proffwyd dylid anrydeddu cytundebau heddwch. Ac ar y mater hwn, dylem gofio i gytundeb Minsk, 10 mlynedd 20 yn ôl, a ddod diogelwch i Wcrain, wrth iddi gytuno ildio i harwain niwclear. Ac roedd Rwsia wrth gwrs yn un o'r gwledydd arwyddodd y cytundeb hwnnw. Ac am Edom wedyn dywed y proffwyd, iddo ymlid ei frawd a chleddydd, a mygu ei drigaredd, a bod ei lyd yn rhwygon barhaus, a'i ddigofaint yn dal am byth. Hynny yw, mae'r proffwyd yn glir yn dweud bod mynd i ryfel a chenhedloedd cyfagos sy'n dal perthynas o'r o'n gwaed a'i gilydd yn anfoesol. A dwi'n teimlo bod yna dinc cyfoes i'r hyn a ddywed Amos am ryfela a chymdogion. Wedi'r cyfan, Slafiaid yw pobl Rwsia a phobl Wcrain. Yn wir fe heirir bod chwarter poblogaeth Wcrain a pherthnasau yn Rwsia. Fel hyn mae'r proffwyd yn crynhoi barn Duw ar genhedloedd rhyfelgar fel yr rhain. Gan gynnwys Israel i genedl ei hun, derfydd meddai am ddihangfa i'r cyflym. Ac ni ddeil y cryf yn ei gryfder. Ac ni all y rhyfelwr ei waredu ei hun.
Ni saif y seithwr bwa. Ni all y cyflym ei droed ei achub ei hun, na'r marchog ei gwaredu ei hun. Bydd y dewraf i galon o'r hyfelwyr yn ffoi yn noeth yn y dydd hwnnw, meddwl arglwydd. Nawr mae'n ymddangos mae ychydig o dystiolaeth sydd yn yr Hen Testament oedd i ddeheuad am ddyfodol di-ryfel. Ond mae yna o leia ddau broffwyd, Eseia a Meica, yn lleisio'r deheuad hwnnw. Ac yn gwneud hynny fel mae'n digwydd mewn geiriau cyffelyb. Ac felly dwi am ddyfynnu geiriau fersiwn Meica. Geiriau sydd yn sicr o fod yn gyfarwydd i bob yr un ohono ni. Yn y dyddiau diwethaf, meddai Meica, bydd mynydd tir arglwydd wedi osod ar ben y mynyddoedd, ac yn uwch na'r bryniau. Dylifa'r bobloedd ato, a daw cenhedloedd lawer a dweud, deuwch, esgynnwn i fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob, mwyn iddo ddysgu ni ei ffyrdd ac i ni'n ei rodio ni lwybrau, oherwydd o Seion y dawr gyfraith, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Bydd ef yn barnu rhwng cenhedloedd, ac yn torri'r ddadl i bobloedd cryfion o bell. Byddant hwy'n curoi cleddyfau'n geibiau, a'i gwaew ffyn yn grymanau. Ni chyfyd genedl gleddydd yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. A bydd pob un yn eistedd dan ei wynwydden, a than ei ffygysbren, heb neb i'w ddychryn. Oherwydd gennau arglwydd y lluoedd a lefarodd. Rhodia pob un o'r cenhedloedd yn enw ei Duw, ac fe rodiwn ninnau yn enw'r arglwydd ein Duw dros bys. Darlun positif, cadarnhaol, sydd ym mhroffwydoliaeth Meica, yn mynegu'r deheuad y gellir troi arfau dinistriol rhyfel, yn rhai y gellir ei defnyddio mewn ffordd adeiladol. Ei troi'n declynau amaethyddol i greu bwyd a chynhaliaeth i bobloedd byd. A chofiwch, y mae Wcrain yn bwydo rhannau helaeth o'r byd. Wedi bod yn gallu gwneud hynny. Ac mae pobl y dwyrain canol yn arbennig yn poeni y byddan nhw'n llwgu yn ystod y blynyddoedd nesaf oherwydd yr hyn sydd yn digwydd i ddinistrio amaethyddiaeth yn Wcrain heddiw. Ac yna mae Meica mynd ymlaen i ddarlunio'r ddelfryd o baradwys ar y ddeiar, lle caiff pobl fwynhau tangnefedd a chymdeithas heddychlon. Mewn gair, ond i edrych ymlaen at sefydlu teyrnas Dduw ar y ddeiar maint. Byddwn ni wedi gweddio eisoes yn barod. Wnele'r dewyllus ar y ddeiar, fel yn y nef. Mae ffordd hir a chaled i'w cherdded, cyn y gwelir sefydlu'r deyrnas hon yn ein plith. Mae'r hyn sy'n digwydd yn Wcrain heddiw, wedi'n taflu'n ôl i'r hyn a welwyd 3/4 canrif a mwy yn ôl, gyda diwedd yr ail ryfel byd. Pwy feddyliau? Y byddem wedi cymaint o amser, wedi'n bwrw'n ôl i ddyddiau blin y cyfnod hwnnw, ac y byddai hanes yn mynd ei ailadrodd ei hun ar gyfandir Ewrop. Ond y tro hwn wrth gwrs gyda garfau llawer iawn mwy dinistriol hyd yn oed na'r rhai oedd gan Hitler 2 genhedlaeth yn ôl. Yn aml ymffrostir heddiw bod yr arfau hyn yn rhai soffistigedig. Dyna chi gam ddefnydd o iaith, ynde? Nid soffistigedig, does bosib yw'r gair priodol, ond dinistriol a chreulon
a chwbl didrigaredd. Ond nid oes yn rhaid i ni gyhoeddi a dal i gredu. Mae'r unig obaith am fyd di-ryfel yw sefydlu ar y ddaear, deyrnas y tywysog. Y tywysog yr ydym ni'n ei addoli, sef tywysog tangnefedd. Y tywysog a groesawn ar sul y blodau. Amen. Gawn ni droi at emyn Tecwyn Ifans, sy'n dyfynnu wrth gwrs eiriau Eseia a Mica. 825. Gwasgar di o'r rhai sy'n caru'r hyfel, a'i archyltra ef. Rhag ei ddirfawr ddychroniadau, dyro waredigaeth gref, tro'r cleddyddau, oll yn sychau, dy glod. Diweddiwn, a thangnefedd Duw sydd i'w chlaw pob deall, a geidw ein calonau a meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni a'n hanwyliaid, a gyda phobl Dduw ledled o ddaear, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.